Métier en R, Elena a mis un ronfleur comme papa. Toute la table est partie en fou rire. Tu m'étonnes. Oh, tu peux. Ah non, mais imagine. Quel est le métier et quel est. Donnez-moi un métier qui commence par R, s'il vous plaît. Ronfleur comme papa. Ah, la crise de pour rien que ça dit donner, c'est pas possible ça. Non mais vraiment, c'est pas possible. Oh la vache, mais sans déconner.